Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Bernard at Agala Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ay ayaten naklaunay ti girlfriend ko. Ngem no apay ang nagbaliw ti riknakken ko na. Ket jak ammo no i-break ko laengen wenno saan. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Bernard. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, atoy, Bernard. Agpalamiis tapay. Ngamin, kas lagparparikot kamat. At naparikot ko, Sendong. Jak maawatan ti riknak. Apay aya. Kasla kayat kon nga i-break ni Adora. Kasla nga minsan kon nga ayaten. Amirism ana imbag tirik nam a. No talaga adi mo ay ayatan. Di i-break mo. Tanarigat mo't nga agtultuloy kayo lata. No saan mo nga ay ayatan. Saan kayo mutlaan naragsak no kasta? Sige. I-break ko langan. Aguray ka. Gapo ka di kan ni Melinda? Ha? Amok, kursunadam ni Melinda. Sa bali ti pa nagkitkitam kan kwa nakat. Uwan pare. Ni Melinda ti ay ayatek. Sige No talaga adi mo na ayatan ni Adora. I-break mo nga roden. Tapno saan amang namnamakan ka? Apayanas kan adito'y parkit ipagsaritaan ta. May mayat ditoy. Anya ti bagam. Seryoso ka di ta? Uwan. Sige. Si dadaan na kadungag. Kasapulam ka di ti kwarta. Saan? No diket. Kayat ko nga ibaga. Ngag-break ta kuman. Anya. Ag-break tan. Gusto ka di dyan ang ako, Bernard. Uwan. Ag-break ta kuman. Iti anya aga po. Saan ka nga ayaten? Day tatipod no. Anya. Adda ka din sa bali apakarik naam iti ayan. Ibagam lang. Uwan. Adda. Iswa sorry, Adora. Ag-break tan. Kastati ko na ti anak yun, Nana Lorna. Iswa nag-break kami. Ay, una yan da dya tao. Anya pala ti sa pulon na kan kaya. Ngamawan mabalin ko, Nana. Tadi na kun kayat. Dandan sa bali ang kayat na. Imayak la dito'y balayo. Takayat ko nga ibagaasan kayo kung maamas-mas daw. Na sa anak to na sumarsarungkar kada kayo. Tama ba inak mat nga umay pailang. Idinto taing break na ko ni Bernard. Naalabalasan ko. Bayam, nakasaritak to ni Bernard. Saan ko nga ipilit ni bagikan ko, Nana? Iso abay-bayan nyo latnan, iti kayat na. Kastati ko na ni Adora, Bernard. Kat kasta unay asang sangit na. No apay nga imay payla dito'y balay Ay ayatan na kaunay ni Adora. Ngam in-break mo. Saan ko nga ruden nga ay ayaten, nanang? Ngam sayang ni Adora. Nagsingpot abalasang. Napintas pa'y. Pasensyan ani Adora. Tatalaga adjakon kayat. Kaano ka nga'y ang mga asawa, Bernard? Bakit kan lakay kamain kaninanang mo? Kat kaya't may kumamat ang makita ti agbalin nga apo may. Kat kasano ko maamang asawa. Kat in-break na mo ni Adora.
Anya? Saan ko man ani Adora ti pagsasaritaan tayo? Nanang, tatang. No inbreak mo ni Adora. Kaano ka nga ron nga ang mga asawa? Saan man aday tati ibagbagam lakay? Kat anya nga ron nga kaano tangay ang maadaan iti apaw? Sige, bayan nyo. Agaramak iti sabali, tatang. Tapno sumardeng kayo man la sumanaon. Anya ti may pahi ko, Bernard. Rabi ingay may ka. Sarungkaran ka kuma. Agaramak kumakan ka. Siyak? Agaram ka kanyak, Bernard? When? Isu ka di nga im-break mo tigayem ko? Tapno agaram ka kanyak? Idi pa lang agayatakan ka, Melinda. Kasano ana pasamak dayta? At dangamin boyfriend mo, idi. Isuan ni Adora ti inarem ko. Ngam idi na amuak nag-break kayon iti boyfriend mo. Nagrusing manen ti panagayat ko ken ka. Saan amabalin ti kasta, Bernard? Anya ko matisa na mabalin. Kat si kangarod ti pakarik na ak iti ayat. Gapu taagayem kami kan ni Adora. Jakmat kayat aguraan nak tigayem ko. Iso amabalin ka di? Agaram ka iti sabali. Saan asyak? Sana deta tilapad. Napudno ti panagayat ko ken ka. Isu asori laangan ni Adora. Aklo na ka nagbidotak. Gaputa sa anak asigurado itiriknak. Idi inaram ko. Talaga abidot mo. Ita, pinaayat mo tigayem ko. Sa ita, isublat nak nga arman? Anya laangan ti makunana kanyak. Sigurado aguraan nak. Man nakaawat ni Adora. Isu amaawatan na ka. Naimbag ngagsapa, Adora. Apag isugayam arumar ka. Juan, inakon iti trabaho. Agsarita ta ko maapagbihit. Anya ka diti bagam. Agara makini Melinda. Gaputa iso ti ay ayatek. Kat pangasim ko ma. Tasaan mo aguraan. Apay ko maagumura. Agyaman ak no kasta. O sige, inakon. Dinaktaktakan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Nakasarita ko ni Adora, Melinda. Kat si papalubos nga agaramakkan ka. Saan nakaaguraan? Ay, Bernard. Sapay ko mata maawatan nak. Nabayag kaming ngagpagayam ka ni Adora. Kat jak kayat ang madadaal day ta pa nagpagayam mi, gapulakan ka. Magkita ka langan iti sabali nga ayatam. Ngam si kati talaga nga ay ayatek, Melinda. Nusong batan nak, ikalaysa ka dagos. Saan anala ka dayta? Anya akalay sa adagos? Kasta ti panagayat ko ken ka. Sorry. Ngam no ita. Jak kayat nga umay nakarman. Kat no mabalin, maudin daytoy nga isasarungkar mo kanyak. Anya? Juan, Bernard, agaram kalaangan iti sabali. Apay anak katugaw ka dito'y paraangan. Katkasla na unag ti pampanunutam, Bernard. Gaputa saan na kayat ni Melinda nga armak, tatang. Kat apay, isula ayat ti balasang. Isu nga rod ti kayat ko. Isu nga imbreak ko ti gayem na ni Adora. Ta isu ti kayat ko. Iso siguro asan akayat ni Melinda nga arma. Gaputa gayam na ti imbrik mo. Wan nga rod tatang. Dayta ti makagapo. Sa bagay, isakit na ti gayam na. Gaputa gayam na kat nga raud. Tatang, anya nga tati aramidak. Tapno sungbatan nak ni Melinda. No talaga anapudno ka kan kuana.
Di saan ka maumang agaram kan kuana. Uray di nakalat kayat. Ingkalat arman. Tatang, Malaksid laeng. No talaga adi nakakayat. Tanuawan pa nagayat na kan ka. Talaga apaayin na ka. sabong para kan ka, Adora. Apit ito yung sabong. Kan aping imay ka. Kayat ko lang ti makikapiakan ka. Kayat ko amapunas ti guram kanyak. Gapo iti panang i-break ko kan ka. Anya. Pangasim ko mata di nakagura. Ngamin, uray agtuloy latta ti relasyon ta. No si kalaeng ti agay ayat. Saan tamat lang nga naragsak? Sigurado akanayon tang agapa. Awan parikot kanyak, Bernard. Naaklon ko ti panang i-break mo kanyak. Ngam siyempre, nasa Iraq. Ta siyempre, inayat ka mat. Ngam kaputa in-break na. Anyang harap ti mabalhin ko. Si kang amin ti rasason ni Melinda. Isu adi na kayat asarong karak. Di na kayat amadadaal ti panagpagayam yo. Anya. Isu apang asim, Adora. Pakawanan na kuma. Ibagam kin ni Melinda. Nga okay lang ang kanyak nga iso tinang iso katam kanyak. Awan na sakit abakrang ko. Nalawag mo't siguro dayta nga imbagak, Bernard. Talaga ka di adi mo kayat nga arman ka, Melinda? When? Imbagak matan ti rason. Nga uray na ko na ni Adora. Nga okay lang kan kuhanan no arman ka. Ha? Napanak nagpakpakasi kan kuhana. Asaan na ka kumaaguraan no arman ka. Uray pa'y kasta ti kunana. Angam anya langan ti kunaan dagiti tao. Akalpasan ni Adora? Ita, syakmat ti isublat mo? Sika talaga ti ayatek. No ita, jak kayat nga umay naksarong kanan. Maudi ko man daytoy, Bernard. Anya? Tano data ti naikari iti tunggal maysa. Agsabat tulat ta, ti dalan ta. Anyamat day ta aparikot mon pare. Kasla nakadagdagsan. Uwan. Kasanuay. No adda makauna iti ayat ni Melinda. Kat anya nga ron ngay. Sana. Ay ayatak ni Melinda. Kat isu ti kayat ko nga ikalaysa. Awan mabalin mo, no di na kayat nga armam. Sikaman ti ibaon ko pare. Anya, apay. Kasarita man iti husto. Tatalaga nga isu ti ay ayatak. Apay pay laeng. Pankam no adda nga tamot panagayat na kanyak. Ay saan No day ta abanag. Nasaysaya at no si kaamis mo ti makangag. Ala na pare. Ingkapangkan. No ay atan nakmatlaang ni Melinda wano saan. Ay, saan ko nakmat? Si katimapan, di nakibaon. Addaak manen Melinda. Idarirag ko manen ti panagayat ko ken ka. Saan ka matgayam ama kaawawat anya? Dagulit ka talaga? Gaputa ay ayatan ka. Imbagak lang arudan asardengan nakon. Sana mabalin. Jak mauma amang ibagbaga nga ayatan ka. Pues, tapno sardengan nakon. Nasaysaya aten no paayan ka. Anya? Saan ka nga ay ayatan? Ngamin, jak kayat tikas kan ka lalaki. Day tamat la terason no apay nga imbreak ko ti sigod a boyfriend ko. Gaputan na laing amang pasakit. Saan kan to asaktan, Melinda? Sorry, Bernard. Gaputa paayan ka. Saan ka nga ay ayatan? Kat, apay nga ipilit mo ti bagim kan ni Melinda.
No di na kamat gayam kayat. No apay ngamin nga in-break mo ni Adora kat nagsingpot a balasang. Ni Melinda nga rod ti kayat ko. Ngam saan nakaakayat. Hay, Bernard. Nasken ngamin nga agbalin ka anapod no iti bagame. No saan mo nga ay ayatan, saan mo nga arman. Nanang, Kasta ti naramid mo ka ni Adora. Saan mo gayam nga ay ayatan, ngam inaram mo. Katimade. Sinungbatan adagos ni Adora. Kat siyempre, agayat nga rod iti anak ta. Hay, sayang ni Adora. Sapay magustuak kumamanugang. Ngamen, nagsaya at kanyak. Agkin naawatan kami launay. Anya nga rod ita ti Aramida, Bernard. Subliam ka din ni Adora. saan tatang? Ngamin, talagaan ni Melinda ti kayat ko. Taure subliam ni Adora. Imposible akayatan na kantupay. No siyak mo ti balasang. Diyak kaya ti kasta abaro. Sindong, kuyugan nakman amapan iti balay da Melinda. Kayat ko atulungan nak nga agaram kan ko na. Barang songbatan nak. Sige, kaano ta amapan? Inton rabiin. Sagutam ngamin Igatangam iti rosas kan tsokolate. Wen, addan. Ala, urain ka ije balay inton rabii Tamapan ta ije balay da Melinda. Uray ikandak pa iti rosas kan chocolates, Bernard. Saan latang agbaliw ti pangedeng ko? Saan ka akayat, Bernard? Binastad kan, saan ka di? Ngam apay ang nagsubli ka manan. Kanadapay kadwam nga imay. Nalaos ti panagayat ni Bernard ken ka, Melinda. Sikatipod no ngay ayatan na. Sindong, uray tulungan pa'y nga agaram kanyak. May salata ti pangedeng ko. Saan ko akayat ni Bernard? Saan ko nga ay ayatan? Apay ngay, natarmot ni Bernard. Saan ko nga rod nga ay ayatan? Nagsakit matan, Melinda. Kasta? Nasakit ka di talaga, Bernard? Nasakit ka ti mapaay. Kasta matirik na ni Adora, i-break mo. Anya? Iso ano maminsan nga agarim ka? Penkam anaimbag terik nam iti maysa a babae. Sakbay nga armam. Melinda. Kat ti makunak. Saan kayon nga agsubsubli dito Ulitak manan nga ibaga Kat sika ti pangibaga aksindong. Taamangan no saan amaawatan to'y kaduham. Saan kayo kuman nga agsubsubli dito'y balay? Gapo taawan panagayat ko kan ni Bernard. Nalawag ka di? Sendong? Melinda. Ala, Intan. Agawitan, Bernard. Nangagmumatin ako na ni Melinda. Saan na ka nga ayatan? Nasakit launay ti mapaay Mr. Lonely. Ngam aging ita, agayatak latta ni Melinda. Ngam saan akon ang nagsublipay. Gapo tapinaay nak. Kayat ko latta ti agaram kini Melinda, ngam mabain akon. Alakastan kat agyaman nak. Tuy pagayam mo, Bernard. Bernard pagayam ko, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Ala, saan ka latta maawanan iti namnama, no talagaan ni Melinda ti ay ayatem. Ti maisingasing ko kat ipakitam kan kuana at talaga nga ay ayatem. Babaan iti panaggagat mo nga agtrabaho, kan pakitaam iti nasaya at nga ugali. Ipakitam kan kuana anapataglataken ka, nga oray binasted na ka. No makita na adakkel tinagbaliwam, siguro addan to gundaway asong batan na ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod.
Ti pagayam nagpailingad itinagan a Bernard at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.